Yan. Rainiel Jordan versus Atan Mokong. Okay. 1, 2, 3. Sa Atan mga partida pa eh. Hindi na lang tumap ha. Go Jordan! Atan, Mac! Go na Mac! Jordan di umaalis sa pwesto. Sige, lapit mo. Hiningal pareho. Hiningal pareho. Sige, malapit na. Malapit na. Manalo, Jordan. 1-0. Hiningal pareho, umahon sa gitna. Kaya pala umahon sa gitna, naiwan doon yung shirt ni Jordan.